Mea hara tātou e ora tonu ai tō tātou reo a ngā tau e tū mai nei. Kua puta mai te pūrongo a te pai motuhake, arā a te ropu I tohu ara e te minita I ngā take Māori e Peter Sharples, hei aro take I te reo Māori me te pūtea e whakapaua ana e te kāwanatanga ki ngā kaupapa whakaora I aia. Me waiata ka tika ki ēnei taniwha o te reo. Whakaemi mai nei mo te whakapuaki I te hanganga o te mana o te puarikai whakahaere me te hiki ake I te reo I roto I ngā kāinga. Koene nā pūtake tino nui e rua ki te rōpū te pai motuhake e ora I te reo. Engari mā te huruhuru ka rere ai te manu, ka hore hoki I rereke ake mo te reo. Aha kua he mahi ua ki te tīkaro mai te whika pūtea mo te reo mai te tahua a te kāwana. Ki ngā rangahau he pātata ki te 100 miriona tāra. Ki te wete hea te wādiu, tāpeke mo te reo. Mai te tari mā tauranga he ko tahi rau e 1 miriona tāra mo te reo. Toru rau I watekau mā 1 miriona mo te whakahaere. Mai te tari take Māori he 80 miriona tāra mo te pauaka Māori nā reo irirangi me te taura whiri I te reo. Mai nā mahi toi he te kaumātoru miriona tāra toi Aotearoa, irirangi te motu, te matatini me etahi atu. Ki te honohia he 100 miriona tāra. We won't be spending $600 million on a new Maori language strategy. I've been briefed on the strategy. I think it's a big step forward. Me pēhea e tutuki ai. Tuatahi me tohu he minita reo Māori hei whakahaere I te pūtea nei. Probably I'll be moving on and someone else can come in and do that. That's not even relevant to me. But getting the structure up and the program would be just so great. Ka tohu he rōpū mātanga reo, a iwi, ki te rōpū ka inguatia ko mātāwai. Ki ngā rūnganga reo, ki te taitoke rau, tāmaki makaurau, tainui, te puku o te ika, mātātua, tai rāwhiti, tai hau āuru, te whanganui ātara, me te waipaunamu. Ko te tūmanako, mā te aronui ki te tautoko I tēnei rautaki, tai rawa ki te tau 2050, ka piki te pai heneti o te hunga e mohi ana ki te kōrero I te reo Māori, ki te waru te kau pai heneti. Tini Molyneux, te karere.